Poème d'Arthur Rimbaud, lu par Équilivre, livre audio. Les premières communions. 1. Vraiment c'est bête, ces églises des villages, où 15 les marmots, en crassant les piliers, écoutent grasseillant les divins babillages. Un noir grotesque dont fermentent les souliers. Mais le soleil éveille, à travers les feuillages, les vieilles couleurs des vitraux irréguliers. La pierre sent toujours la terre maternelle. Vous verrez des monceaux de ces cailloux terreux, dans la campagne en rude qui frémit solennelle, portant près des blés lourds, dans des sentiers au creux, ces arbrisseaux brûlés où bleuit la prunelle, des nœuds de mûriers noirs et de rosiers furieux. Tous les 100 ans, on rend ces granges respectables par un badigeon d'eau bleue et de lait caillé. Si des mysticités grotesques sont notables, près de la Notre-Dame ou du Saint empaillé, des mouches sentant bon l'auberge et les étables se gorgent de cire au plancher ensoleillé. L'enfant se doit surtout à la maison famille des soins naïfs, des bons travaux abrutissants. Ils sortent, oubliant que la peau leur fourmille, où le prêtre du Christ plaqua ses doigts puissants. On paye au prêtre un toit ombré d'une charmille, pour qu'il laisse au soleil tous ses fronts brunissants. Le premier habit noir, le plus beau jour de Tarte, sous le Napoléon ou le petit tambour, quelque enluminure où les Joseph et les Marthe tirent la langue avec un excessif amour, et que joindront au jour de science 2 cartes, ces seuls doux souvenirs lui restent du grand jour. Les filles vont toujours à l'église contentes de s'entendre appeler garces par les garçons, qui font du genre après messe ou vêpres chantantes, eux qui sont destinés au chic des garnisons. Ils narguent au café les maisons importantes, blousés neufs et gueulant d'effroyables chansons. Cependant le curé choisit pour les enfances des dessins, dans son clos, les vêpres dites, quand l'air s'emplit du lointain nasillement des danses, il se sent, en dépit des célestes défenses, les doigts de pied ravis et le mollet marquant. La nuit vient, noir pirate, aux cieux d'or débarquant. 2. Le prêtre a distingué parmi les catéchistes, congrégés des faubourgs ou des riches quartiers, cette petite fille inconnue aux yeux tristes, front jaune, les parents semblent de doux portiers. Au grand jour le marquant parmi les catéchistes, Dieu fera sur ce front neiger ses bénitiers. 3. La veille du grand jour l'enfant se fait malade, mieux qu'à l'église haute aux funèbres rumeurs, d'abord le frisson vient, le lit n'étant pas fade, un frisson surhumain qui retourne, je meurs. Et comme un vol d'amour fait à ses sœurs stupides, elle compte abattue et les mains sur son cœur, les anges, les Jésus et ses vierges nitides, et calmement son âme a bu tout son vainqueur. Adonai, dans les terminaisons latines, des cieux moirés de vert baignent les fronts vermeils, et tachés du sang pur des célestes poitrines, de grands linges neigeux tombent sur les soleils. Pour ces virginités présentes et futures, elle mord aux fraîcheurs de ta rémission, mais plus que les lys d'eau, plus que les confitures, tes pardons sont glacés, à reine de Sion. 4. Puis la Vierge n'est plus que la Vierge du livre, les mystiques élans se cassent quelquefois, et vient la pauvreté des images que cuivre, l'ennui, l'enluminure atroce et les vieux bois. Des curiosités vaguement impudiques épouvantent le rêve aux chastes bleuités, qui s'est surpris autour des célestes tuniques, du linge dont Jésus voile ses nudités. Elle veut pourtant, l'âme en détresse, le front dans l'oreiller creusé par les cris lourds, prolonger les éclairs suprêmes de tendresse, et bave. L'ombre emplit les maisons et les cours. Et l'enfant ne peut plus, elle s'agite, cambre les reins et d'une main ouvre le rideau bleu, pour amener un peu la fraîcheur de la chambre, sous le drap, vers son ventre et sa poitrine en feu. 5. À son réveil, minuit, la fenêtre était blanche. Devant le sommeil bleu des rideaux illuminés, la vision la prit des candeurs du dimanche. Elle avait rêvé rouge, elle saigna du nez.
et se sentant bien chaste et pleine de faiblesse, pour savourer en Dieu son amour revenant, elle eut soif de la nuit, où s'exalte et s'abaisse le cœur sous l'œil des cieux doux, en les devinant. De la nuit, Vierge Mère, impalpable qui baigne tous les jeunes émois de ces silences gris, elle eut soif de la nuit forte où le cœur qui saigne écoule sans témoin sa révolte sans cri. Et faisant la victime et la petite épouse, s'en étoile la vie, une chandelle au doigt, descendre dans la cour où séchait une blouse, spectre blanc, élevé les spectres noirs des toits. 6. Elle passa sa nuit sainte dans les latrines, vers la chandelle, au trou du toit coulait l'air blanc, et quelques vignes folles aux noirceurs purpurines, en deçà d'une cour voisine s'écroulant. La lucarne faisait un cœur de lueur vive. Dans la cour où les cieux bas plaqués d'or vermeil, les vitres, les pavés puant l'eau de lessive, souffraient l'ombre des murs bondés de noir sommeil. 7. Qui dira ses langueurs et ses pitiés immondes, et ce qui lui viendra de haine à ça le fou, dont le travail divin déforme encore les mondes, quand la lèpre à la fin mangera ce corps doux. 8. Et quand, ayant rentré tous ces nœuds d'hystérie, elle verra sous les tristesses du bonheur l'amant rêver au blanc million des maris, au matin de la nuit d'amour avec douleur. Sais-tu que je t'ai fait mourir, j'ai pris ta bouche, ton cœur, tout ce qu'on a, tout ce que vous avez, et moi je suis malade, oh je veux qu'on me couche, parmi les morts, des eaux nocturnes abreuvées. J'étais bien jeune, et Christ a souillé mes haleines, il me bonda jusqu'à la gorge de dégoût. Tu baisais mes cheveux profonds comme des laines, et je me laissais faire, ah va, c'est bon pour vous. Homme qui songeait peu que la plus amoureuse est sous sa conscience aux ignobles terreurs, la plus prostituée et la plus douloureuse, et que tous nos élans vers vous sont des erreurs. Car ma communion première est bien passée, tes baisers je ne puis jamais les avoir sus, et mon cœur et ma chair par ta chair embrassée fourmillent du baiser putride de Jésus. 9. Alors l'âme pourrie et l'âme désolée sentiront ruisseler tes malédictions. Ils auront couché sur ta haine inviolée, échappé pour la mort des justes passions. Christ, ô Christ, éternel voleur des énergies, Dieu qui pour 2000 ans voua à ta pâleur, cloué au sol de honte et de céphalalgie, ou renversé les fronts des femmes de douleur. Juillet 1871. J'espère que tu as apprécié ce moment de poésie et je te dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Abonne-toi.